Wah, sami penontoné polih tongos titiang makebusan iki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Swastiastu. Om Amanu Patrah Makawu Yatu Swantang. Dumugi pikayunan sané becik rauh sangkaning panausan. Ngaksi minakadi upakara mapetik. Antuk Ida Anak Alit sané sampun nglaksanayang upakara tigang sasihin kantos ipun mangkin sasuoton. Sané mangkin wénten pagelaran upakara petik. Wénten minakadi ajin Idané naur sesanghyang. Ida pinaka Sang Rerama sampun memenuhi tugas sebagai seorang orang tua. Sampun sané mangkin ipun karyaning upakara Anak Alit. Yan rikalaning suang-suang kabupatén, wénten nika tetelu, wénten telung oton Anak Alit, wau sampun. Beuh, yan amuniki teh upakarané. Kawéntenan Anak Alit sané mangkin jagi mabersih. Mabersih, mapetik, ngambil rambut Idané raris kagenahang rika ring pojongan, ring pojongan belayan. Wénten upakarané, wénten kanyuné mangkin raris kagenahang rika ring pojongan. Sampun, sampun bersih Anak Alit punika. Nika mawinan sané mangkin sampun sah dados anak. Dumadak-dumadik prasida madadi anak suputra. Cek aé penonton. Pragina makebusan riki. Tundéna jam 1 berangkat subuh. Sakéwala kondén masih mulai. Pragina makebusan. Sakéwala adané lantas idéa dini, dini di jagat. Ngiring minakadi pasan dani. Ke dalem Watu Renggong. Pinaka Prabu Tedung Jagat riki ring jagat. Kawéntenan Idané dados Tedung Jagat. Dané pinaka Tedung Jagat. Dané sané nyurianin pajak-pajak niki. Pamekah ring jagat Gélgél. Sané mangkin kawéntenané raris driki ring jagat Gélgél. Ayo, lantas kawéntenan Ida Dalem Sangkia. Mawit uli tanah Jawa. Sané mangkin raris. Dané, dané. Ida kapusika tadi dalem Sudakara. Santukan Ida sampun pinaka Hyang Hyanging Maha Resi. Kawéntenan Idané wantah karya. Upak asik mala ané madan. Patuh kén upakara petik, anaké alit sampun. Malané ring uling mara lekad, suba lantas bersih. Sucining tan peledoh, dumadak-dumadik prasida dados lantas yang membanggakan keluarga. Antuk patut bendésa sampun mencanangkan empat KB Bali. Ada Putu, Madé, Komang, Ketut. Amun Ketut gedé. Gedé itu Putu tadi. Nika sampun nika pun luungné iraga jarang ditemukan ada yang bisa, apa namanya, merencanakan KB Bali. Beuh, sampai Ketut sing ada, widang paling sing ada Komang. Karena zaman pidan dan yang zaman jani, cerik-cerik pidan dan cerik-cerik zaman jani. Yang cerik-cerik pidan, sing lau pelalian, kamu main ke teko, teko ada buah sentul, buah sentul anggon main sabat-sabatan. Ada lantas tepuk balik tuh, mengko. Nggih. Saja mobil-mobilan. Sedot lantas basang anaké cerik. Melaib kemu ke jalané ada dagang és teka. Sing makita meli és itu sing ngelah. Terpaksa rodan kontoran lah. Sangkal nak cerik-cerik jaman pidan makejang kepak-kepak, makejang umuré panjang. Krana kéto rodan motor amah. Kawéntenan jaman pidan ke jaman mangkin sampun berbeda. Né jamané pidan, nanangné nundén. Dé, cai da pelayan dogén. Kemu cai pules, pules dah. Né jani lén. Ada aplikasi apa adané Mobile Legend. Makejang main Mobile Legend. Nanangné ngomong, sing saut ini. Dé, pules. Au, Pak. Amol sing tutin mambut. Bisa. Nah, jani. Kawéntenané raris. Niki pinaka rasa bahagia. Napi wastané anggota keluarga. Jojo gumul tiang. Mrasidayang tiang aksi wénten sekali. Dados secemu aturan titiang majeng ring manggala karya sampun prasida undang. Bangkit, bangkit, inang kayuné. Nene timbul di payak makejang jalan. Aduh. Uling Buleleng majalan mai. Nganti kepek masih majalan. Oh, dia lagi tak lagi kelak itu kok. Oh, oh, oh. Oh, Om Swastiastu, teman-teman kami. Swastiastu. Swastiastu. Aduh, aturang titiang majeng sang sané madué karya. Liang gargita manah titiang. Prasida lantas titiang rauh mriki matur ngayah. Uling jagat dan bukit tiang mriki. Niki sampun pirakita. Yén panak tiangé jumah sing ada nak ngayah. Takonang ci sing lanjutang kuliah ci. Suba SMA ci sing lanjutang kuliah. Sing ko ada nang cang lagi pikir. Adi kéto, yén bingkélé ada motor mati ngidang hidup, Pak. Pakai dokter, bang jero mati nyak bisa hidup gitu. Dokter bang jero mati nyak hidup. Nah, ben mani yén ci bukin bangka ci kamu ke bengkel lampu iban sini gitu. Ada déwék bos. Sejapo bos sebut, bos sebut upan to. Kéwala nu si semangat kata orang ayah. Ulian rasa keneh begitu. Demen gargita. Nyidang lantas ngaturang topéng pajegan. Topéng pajegan, topéng né sampun langka to. Né jani paling makejang suba mamagrup. Katuh sakadi bondrés-bondrés di Bali. Wénten Cilekotong Mas, wénten Rarik Kual, wénten Dwi Mekar. Sakéwanten punika ngajak seka. Yang puniki wantah nglestariang seni budaya duéné sané sampun langka bisa dibilang. Napi malih niki ring rendang. Tumbén tiang injak bumi Karangasem. Oh, niki tiang polih tiang ngayah niki di Désa Manggis napi adané. Ngaba mobil, mobil Avanza. Huh? Iseng bakal utup kaca mobil. Mobil, mobil. Ada pecalang nyaga, ada tiang bah. Tiang ngandang di muka jalan né. Pak, kal kija né, Pak, ada aja bawa mobil. Tawang, Pak, kangin kosong, kauh kosong, kaja kosong, kelod kosong. Boya kosong, wangi tiang tongos. Kosong, bénjep kan ada motor mai gitu. Pun dija yang main, Pak. Sopir ngomong gitu. Iseng lantas buka kaca mobilné. Dia lantas pakaian topéngné. Iya. Pergi, Pak. Mriki niki parkir langsung niki parkir. Niki, Pak, langsung parkir. Langsung tuh ngendong ngirigang motor tuh. Nganti ibu di celegongané, Pak, né nu masih terus, Pak. Pak, motor tiangé suba dini di celegongané, Pak, ulung, Pak. Oh, nggih. Stop. Wah, ibu di celegongané, betul. Amat sakti pecalang tuh. Désa Manggis niku, Pak. Tuh, Désa Manggis. Kondén suud. Kondén suud tuh. Kéngkénang nyari kartuan perginané suba di celegongané tuh. Lantas ngalih ide ngederek mobilé pang nyak menék. Suba lantas menék. Buka langsung kén pecalang. Ané si malu dongket di pisang. Ané bén besik tasé. Ané bén besik kantongé. Ané bén besik sing abal-abal sandal pergina. Wéh, Pak, ada yang itu. Baik, yang apa, Pak? Banglah yang apa? Dong suba oleh apa-apa sandal pergina, ya, Pak. Aman mula pecalang to. Iya kondén suud lantas ngoyong sama Miguel. Oh. Wénten lantas ada ibu-ibu nyanggra. Wah. Cuman jani sanggra. Ada lantas karpet, yang empuk karpet. Di hotél gitu, sing ada karpet empuk gitu. Mara balik, yah, tiga penyah betul. Oh, betul, banyak saruan tuh. Gitu dayana. Wénten yang ngawin ngantep banten. Tuh, ngantep banten. Wénten nah lantas ten misi daksina. Wéh, aing teges nang banten. Misi daksina, Pak. Coba, Pak, saksian iki. Nggih, saja sing misi. Inget sesari kan. Sesari ini sing gedé. 10.000 nganti 200.000. Amat kéto, waduh. Nah, tapi walau Nah, ada ke bos tu. Aduh, rong ayah, karo metik dani, itu suliki sampun, tuh pasang ya, jadi. Yen tiang galah, ngaturang ayah. Kang Hyang tiang mudik manten, ngaturang ayah, mriki pang kuala nyarengin upakarane, pamargin upakarane. Kawéntenan Bapak Ketut Medésa sampun naur kaul puniki, oh, sampun bayar utang puniki dani. Nggih, suksma, uling jelun pun tiang alih ya. Kenang carane pangayah kén kemu kerendang. Yang uling bumi dan bukit yang mriki to, nganti ngae surat izin. Pang sudayang yo yang nyarengin. Kanggang yang tupeng wantah nutup ni aé. Tupeng tutup ni aé. Surat izin menopeng. Anak alit nemu bagio. Nah, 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 di kéné kan karyane mau ada. Rejang sami melakukan mungkin kena makejang. Lah, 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 lah. Jalan, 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 nih. Kamu ikut yang pulang itu para bosan di kerendangan.